Vi toneladas de vídeos en línea. Vi tantos tutoriales, desde reformatear y volver a actualizar el software hasta desarmar la PlayStation para liberar aire y líquido dentro de la unidad de CD, todo eso lo cual no funcionó. He anulado. Como ya no tenía garantía, así que seguí adelante, lo desarmé y quité las pegatinas en la parte posterior. Lo desarmé todo, lo limpié, nada, lo probé todo en vídeos de YouTube. Nada me funcionó, en mi PlayStation no pude hacer que nada funcionara. Algunos de estos vídeos duran hasta 20 minutos,